Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel saya, dan kali ini saya akan berbagi manfaat daun bijangut ya. Daun ini namanya daun bijangut kalau di kampung saya. Ini sejenis daun mint ya, daunnya seperti ini. Dan rasanya daun bijangut atau sejenis daun mint ini hangat ya di tenggorokan. Jadi bisa untuk obat batuk. Nah, dan caranya bisa dengan dua cara juga ya. Cara yang pertama, langsung saja bisa kita ambil daun ini ya, lalu dicuci bersih dan bisa langsung dimakan atau dijadikan lalap ya. Dan cara yang kedua juga bisa direbus ya. Kita sediakan air ya, dan panaskan airnya hingga mendidih. Lalu kita masukkan daun ini ke dalam air yang mendidih. Setelah airnya berubah warna, bisa langsung saja kita angkat dan pisahkan dari daun dan airnya ya. Setelah dingin, langsung saja bisa kita minum. Dan untuk minumnya ya, mungkin akan lebih baik jika meminumnya pagi sebelum makan atau kita sebelum mau tidur. Ya, inilah daun bijangut ya, atau daun mint, sejenis daun mint untuk obat batuk yang alami. Kalau di kampung di sini ya masih mengandalkan obat yang alami. Oke, terima kasih. Mungkin dari video ini cukup sekian, semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe videonya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.